Tej laus ib txwv piv txoj lus tias noj tsis taus ces yuav tuag, haus tsis taus ces yuav swb. Neeg loj siab me, neeg me siab loj. Ua qoob ua loo tsis zoo ces tag ib cim, tau poj tau sev tsis zoo ces tag ib sim. Me niam txais tog txiv txais nta, niam tshiab niam lig txiv tshiab txiv lig. Tsis yog ob leeg yug cem ces khib khib, ntaus ces mob mob. Ua neeg nyob tsis yog niam txiv ob leeg roj ntsha, ob leeg hlub ob leeg nraug. Niam muaj txiv los me nyuam tsis muaj txiv, txiv muaj poj niam los me nyuam tsis muaj niam hlub. Txiv nyiam niam los txiv tsis hlub me nyuam. Ua tib neeg nyob, txawm hais tias yuav laus thiab dab tuag npaum li cas los, yog niam nkauj tshav qaib nraug txhav noog, ib leeg kav ib tug yuav zoo dua. Luag hais tias laus tsis hluas tuag tsis los. Yog tias niam tuag lawm txiv yuav tau nrhiav dua niam tshiab thiaj li yuav tsheej ib lub cuab. Yog tias txiv tuag lawm niam yuav tau nrhiav ib tug txiv tshiab thiaj li yuav zoo. Tiam sis mas nws nyuaj nyuaj, qhov nyuaj ntawd yog vim li cas tiag? Yog vim hais tias niam mus yuav tau txiv, yog hais tias txiv tsis hlub me nyuam, ho me nyuam ho tsis hwm txiv, ces yuav tau khiav dua ib tom tshiab. Tsis khiav los me nyuam tsis muaj chaw cob cuab, khiav los lub neej yuav rov qab puas dua ib zaug dua, yuav puas koob puas npe. Ua neeg nyob paub lub cev ntaj ntsug xwb tsis paub lub siab. Koj thiaj li ua poj nrauj, kuv thiaj li ua yawg nrauj, koj thiaj li ciaj nkauj fav, kuv thiaj li ciaj ib tug nraug fav. Hnub ib koj nyiam tiam sis hnub no koj ntxub. Yog yuav ua kom nyiam mas nyuaj, tiam sis yog yuav ua kom ntxub mas nws yooj yim. Ua neej nyob txawm koj yuav hlub neej hlub tsav hlub zej hlub zog los yog koj tsis hlub koj tus txij nkawm ces luag teb luag chaw yeej saib koj tsis rau nqi, koj yeej tsis tau ib lub npe zoo. Txiv neej tsis nyiam poj niam hais lus phem, poj niam tsis nyiam txiv neej ntaus poj niam. Tus neeg hais lus phem hais lus tsis zoo tsis paub hlub yus tus txij nkawm lub neej twb puas dhau los lawm ntau tus. Tus neeg hais lus zoo, tus neeg uas paub hlub, txawm nyob qhov twg los yeej muaj neeg tshua. Ua lub neej nyob yog tias tsis muaj ib tug poj niam tsis tau ib tug txiv, txawm ib hnub koj yuav hnav pes tsawg cev zam los yeej tsis muaj nqi. Noj zoo yim mov, hnav zoo yim ntaub. Ua neeg nyob yuav xaiv txij xaiv nkawm tsis txhob xaiv los ntawm cev zam zoo, cev zam tsis txawj nrog yus hais lus. Ua neeg nyob xaiv txij xaiv nkawm xaiv tus neeg siab zoo thiab paub mob siab khwv rau lub neej. Ntau tus neeg muaj hmoo yog ntau tus neeg uas txawj sib hlub, ntau tus neeg uas tsis muaj hmoo yog ntau tus neeg uas siab phem thiab tsis txawj sib hlub. Muaj noj muaj haus tsis txhob tseg kwv tseg tij tseg niam tais yawm txiv kwv tij neej tsa, koj lub neej thiaj li yuav mus ntoj ntsis. Ua neeg nyob ua ntej yuav tshais ib ruam yuav tau saib tos hau ntej, tsis txhob muab luag qhov phem coj los hais, yus yeej tsis pom yus qhov phem ib yam nkaus li. Yog yus txawj kho luag ces yus kho yus kom zoo ua ntej tso. Yuav noj txhob tos luag tes, yuav haus txhob tos luag pub, rau siab khwv rau lub neej thiaj li zoo mog me tub. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau kuv yawg uas tau hais ib co lus no pub rau kuv. Kuv tsis paub hais tias lub neej tom ntej yuav zoo li cas, yog li ntawd kuv thiaj li muab kaw coj los tso rau hauv no. Peb ua neej nyob peb tsis paub hais tias xyov kaj ntug tag kis yus puas tseem yuav txawj hais lus, yus puas tseem zoo li qub lawm. Yog li ntawd txhua yam nyob rau ntawm kuv, kuv thiaj xav hais tias hnub no kuv tseem nco, kuv tseem hais tau. Yog li ntawd kuv thiaj li muab hais coj los tso rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam thiab koj xam pom tau hais tias tsis zoo rau koj los thov zam lub txim pub rau kuv. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.